Fede Paul, guardate l'isola Non è una tua scelta, è una scelta del gioco È una feature L'ho fatto apposta L'hai fatto! Si L'ha contato a tutti o l'ha contato solo Fede? Eh, l'ha contato solo Fede, ovviamente Solo Fede Che cosa? Merita Assolutamente Ma basta, madonna Mi ha appena ucciso con quell'attacco Ma basta Fede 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 Vai però Fede Fede Stilato la fine Stai facendo la tua Maia daaaai Senti stilato, mi sembra una parola grossa Erano due ore che ci sparavo con la doppietta Sono morto due secondi Ma che bello Si, ho messo in rotazione il galeone, ho fatto un preciso semicerchio Ti ho sparato tutto il tempo, è stata bellissima Bravo La soddisfazione del galeone In semicitta Mali, secondo lei Vabbè, la soddisfazione dell'animale Sì, probabilmente non l'ho mai letto Infatti, non l'ho mai letto La soddisfazione del galeone 5 del galeone Vedi Che dici Che ti tratto sempre male Ingrato bastardo Eh, questa versione è strana Che non sto dicendo niente Però volevo fartelo dire prima Oh no Oh no Oh no Oh no Captain Lorenzo de Assassina What the fuck? Oh mio dio No, gioco, non mi tradurre No, no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no, mi sta passando sotto Ok, è morto qua attaccato Ah, cos' Bellina Rango 3 del cacciatore della regina Anch'io Anch'io Eh, il mio nome è scelta No, non più Non spiace No, Paul È solo un troll Così pensano che sta venendo Oh, lo so, lo so Ti ho detto Ti ho detto scherzando Mi pare che ti ho preso sulla storia Mi ha detto che la facessero Perché ero concentrato Che non ho andato Voleva essere Oh maia Oh man Ma che sta fallendo Oh no Vabbè Oh no Clippatelo Clippatelo raga Vi prego Cos'è sto l'è? Al centro Stando al centro Ah sì, ok Certo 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 Olè E' volata in cielo E' volata in cielo E' ho fatto l'attacco qui Qui a destra 3 2 1 Troppo tardi Troppo tardi sto cazzo Giganola Get good Io ti ho provato a triggerarti Ahs Oh E' vura E' vura E' vura E' vura state tirando giù le vele? Cioè, appena mi stavo avvicinando alla nave avete deciso di tirare giù le vele? No, mi sto all'ultima di tirare giù E io ho detto, vabbè, adesso sarò arrivato con la stoccaggio Cristo, cioè, non puoi guardare Questi capitani che non guardano la nave Cioè, sei come Elite che non parla con gli altri capisquadra su squad Uguale No Vai, grazie Se non vuoi la stoccaggio, parti, boh Una fattu mia, non la voleva davvero Ah, fattu, una fulmerina È il carno questo No, no, ma in realtà non è vero È tipo, stanno andando a fuoco Vedo, ti piace la... La copertina super clickbait che fa? Madonna E il Silver Lion Sprinter Cazzo Non vuoi dovremmo rivedere la prossima parte Guarda, guarda che sarà bella Guarda, guarda che sarà bella Oh, no Oh, no Oh, no Oh, no Il Silver Lion Sprinter Sì Ehm Sto mettendo tutto il loot insieme Sì Minchia, io sto vedendo tutto il santuario renderizzato nel nulla cosmico Grazie a tutti.